Ministériu Públiku husu ba tribunál atu aplika pena efetivu ba arguida eis-funsionáriu BNCTL ne'ebé alegadamente foti osan rihun 47. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili kontinua hala'o julgamentu ba kazu eis-funsionária BNCTL ho inisiál MZGL, ne'ebé alegadamente foti osan rihun 47 iha BNCTL iha loron 7 fulan Setembru tinan 2022. Iha alegasaun Ministériu Públiku liuhusi Prokuradór Adérito Tilman husu ba tribunál atu aplika pena efetivu ba arguida MZGL no husu arguida devolve osan rihun 47, tanba Ministériu Públiku haree katak arguida konfesa faktu sira ho loloos. Maibé parte defeza husu ba tribunál atu altera tiha krime abuzu konfiansa agravada, falsifikasaun agravada no krime pekulatu, medida prevensaun no kombate korrupsaun, tanba krime hirak-ne'e la prenxe elementu krime, tanba iha audiénsia julgamentu antes ne'e mós arguida no sasin sira deklara ona faktu sira ba tribunál. Nune'e parte defeza husu tribunál atu aplika krime burla informátika agravada, tanba krime ne'e ninia moldura pena mínimu ho nia suspensaun, tanba ne'e husu ba tribunál atu kastigu arguida ho pena ne'ebé kamaan, no mós haree ba arguida nia kondisaun, nune'e arguida bele devolve osan rihun 47. Ministériu Públiku akuza arguida MZGL ho krime fraude informátika agravada, krime violasaun konfiansa agravada, krime falsifikasaun agravada, no krime prevensaun no kombate korrupsaun. Iha akuzasaun Ministériu Públiku sita katak montante osan ne'ebé arguida mal apropria durante ezersísiu knaar hamutuk rihun 47, arguida halo apropriasaun sala ho osan hirak-ne'e, ho maneira mak hanesan arguida depozita mais ou menus montante rihun 6 ba nia konta bankária ida primeiru, no montante rihun 16 ba nia konta bankária ida segundu. Enkuantu restu hamutuk rihun 24 apropriadu diretamente iha natureza osan. Antes ne'e arguida MZGL hatete ba tribunál katak faktus ne'ebé konsta iha akuzasaun Ministériu Públiku balun loos no balun la loos, arguida rekoñese nia foti duni osan husi BNCTL rihun 20 resin, maibé la to'o montante rihun 47. Ba kazu ne'e tribunál marka fali ba loron 30 fulan Marsu tinan 2026 hodi rona desizaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.